Sile, maisa bik ah hiti vek ih caan ṭha caan sunglawi in san le siangtu a nung kan biak kan Bawipa kan Pathian hmin cu thangṭhat in ko seh. Amen. Lungawi um hi ka ti em em ih, in duhsaktu, hruaitu, ṭuanvo neitu lam in siseh, kan pastor pahnih parah siseh, tuihsun caan ih a ra suak khawmtu ka u ka nau, nan zate parah ka lungawi ngaingai a si ti kha hitawk hmun ihsin thinlung tak tein ka run sim duh a si. Si, thinlung pakhat helhkam zetmi ka nei ih, cucu Baibal tlawng ka kai lai tla in cah ringringmi a si kan saya pawl hi. Kan sermon tikah hin nan ti hrim, nan ṭong hrimhrim lo nun pakhat a um ih in ti in cahmi cu, ziangvekte zir sang lo, zir niam nan si khal nan sermon dingah hin kei cu ka thiam lo ih ka veikhatnak a si, nan ti hrimhrim lo nan ti. Ziang ruangah ti si ahcun, nan sermon nan timtuahmi ah khan nanmah hnak a thiam zawng nan um lo in ti. Cucu ka pompi tuk a si. Ziangtluk ka cik ringring, ziangtluk mi nauta sermon thiam lo te, zir niam te, zir sang lo te, a sermon khal le zir ning tampi a rak um, kan theih lo mi rak tam tuk. Curuangah ka lo cah duhmi cu pulpit par hrimhrim, kei cu ka veikhatnak a si, ṭongkam ka thiam lo, ka zir sang lo ti hrimhrim lo. Nan timtuahmi ah khan nanmah kha PhD nan si mai, zohman an lo tluk lo. Cucu si ka lo cah duhmi cu. Si, tuni caan ih kan caan a sau lonak dingah, tuni caan ih kan zate kan ruah khawm ding ih ka hrilmi ka Baibal bung cang cu Saam 42nak kha a si. A tam lo ih siarnak 11 tiang a zaten ka run siar nun. Zukneng in zotidai a ngaitu a do vekin, maw Pathian, nangmah cu ka lo ngai a si. Maw Pathian, a nungmi Pathian, ka nunnak in nangmah cu tidai bangin a lo har a si. Ziangtikah so na hnen ka thlen ih na mithmai ka hmuh ding? A sun a zan in ka ṭap ih mitthli lawng hi ka rawl a si. Ka ral pawl in khuiah so na Pathian cu a um tiah cat loin in sut. A cemciami tikcu ka ruat sal tikah ka lung a kuai ṭheu. Misenpi thawn Pathian inn ih kan rak feh ṭheu kha, cuti ih kan feh tikah keimah cu an hruaitu ka rak si. Lungawi aikuang in au phah le Pathian thangṭhatnak hla sak phah in ka rak feh kha. Ziangah so hi tluk lawmmam in ka reh a siat? Ziangah so hi tluk lawmmam in ka thinlung a bang? Asinain ka ruahsanmi cu Pathian lawng a si. Amah cu ka thangṭhat sal ding. I runtu le ka Pathian cu. Kan saltannak hmunah ka lung a kuai ṭheh zik thlang. Jordan ram in le Hermon le Mizar tlang kiang ihsin amah cu ka cik ding. Tipi thuanthum thuk in tipi thuk dang a ko. Riahsiatnak cu ka nunnak sungah tisuar bangin le tilik bangin an ra thleng. Riahsiatnak tisuar an bang. Bawipa in nitin tein in duhdawtnak langter hram seh. Zan ah kha cu ka thinlung ah a caam. Ka nunnak ah Pathian hnenah thla ka cam ding. Pathian in ṭantu ka lungpi hnenah ziangah so i hngilh zo? Ziang hrangah so ka ral pawl in in tisiat cu, in tisiatnak cu ka tuar rero hrih ding, tiah ka ti. Cang 10nak, in ṭongsannak cu ka hrangah hmahnai khuar bangin a na, cat bang loin na Pathian cu khuiah so a um in ti. Ziangah so hi tluk lawmmam in ka reh a siat? Ziangah so hi tluk lawmmam in ka thinlung a bang? Asinain ka ruahsanmi cu Pathian lawng a si. Amah cu ka thangṭhat sal ding, i runtu le ka Pathian cu. Thla kan cam ta ding. Bawipa, ka lungawi, tuni caan khalah hitawk Bawipa biakinn sungin Thuthangṭha sim thei ding caan ṭha, caan sunglawi ka ngah sal ih ka sim dingmi hi Bawipa simtu keimah hrimhrim hrangah le a ngaitu pawl hlawknak kan ngah theinak dingin Thlarau Thianghlim in run bawm hram aw. Rundamtu Jesuh Khrih hmin thla ka cam, Pathian nung. Amen. Kan unau Reuben thi lai ah khan a thi didi uh ah a ruang a um, a feh thei thei feh uh tiah khan vun than awk ih ka feh ve ih hruaitu ṭha ṭha kan ṭhalai lam siseh, mino lam, nu lam pawl thawn didi uh ah khan kan feh ih a ruang kha mithi ruaknak ah an ret. Cun a rak kiltu a pa kan ti ke cu, tet tiang lo tu theihpitu kha hi na fapa ngaingai si maw, a ruang ngaingai si maw tiah rak zoh aw tiah theihpitu hnenah an ko lut ih, a si tiah an ti. Cumi hnen khan an rak phorh suak a sir lam ten. Cutikah an tuamnak a puan, an puan, a puan kha an ong ih a hmel kha an zoh cu. Himi Saam 42nak hi ka mitthlam ah a lang si. Ziangtluk in himi Saam tla hi ziangtluk in so a tuar ih, a tuarnak hi tithuk taknak thawn a tahṭhim a si. Reuben kha minung lam sinak sin cu mithi, kan unau kan sungkhat mithi, mithlo tampi an um ko nain anih kha cu ka zaang a fak cuang ih, domtu le tuamhlawmtu hman kha a nei lo ih, a thinlung ten cu a thuk biknak ah a va um ko ding nain a thinlung ten cu Pathian cu a hlam rero ve ko ding ti kha ka thinlung ah a um si. Cun tuni ah ka sermon duhmi thulu ka tar duhmi cu tithuknak in tithuk dang a ko ti si ding. Dok Saam 42nak sung ihsin ka lakmi a si. Tithuknak in tithuknak dang a ko ti si ding. Kan nunnak ah a thuk biknak, harsatnak a thuk biknak ah va tlak ṭheu hman nunla, a thuk bikmi duhdawtnak neitu Pathian nih in run thei a si ti kha si ding. Si. Saam 42 hi ziang tikah an ngan, zo in a ngan, khuitawk hmun ihsin a ngan ti felfai in theih a si lo, Bible in sim lo ruangah. Asinain scholar thiam tampi cun Korah fale pawl in Babylon pawl in sal an kaih lai ih an nganmi si ding tiah a zumtu an um. A hrekkhat lala cun David siangpahrang nganmi a si ding tiah an ti. Absalom that ding a hawl lai asilole Saul siangpahrang lak ihsin a tlan lai ih a nganmi kha si ko ding a ti. Commentary minthang zet pakhat, Matthew Henry commentary cun midang pawl cun an cian lo zia an sim. Cimi tla seh, cimi tla seh, an ti. Anih cun Matthew Henry cun David nganmi a si rori ko ding tiah a ti a commentary sungah. Ziang ruangah ti si, Saam 63nak thawn kha khaikhin sila a bang tuk lawmam a ti. Saam 63nak kha, "Maw Pathian, ka Pathian, nang cu ka Pathian na si ih ka nunnak in a lo ngai, ka nunnak pumhlum in nangmah cu a lo ngai. Leiro, leicar, tidai um lonak, leiro in ti a hal bang ka nunnak in a lo hal." Saam 63 kha himi Saam 42 a bang tuk. Asinain amah cun David thawn, David nganmi si ko ding tiah a ti. Cumi cu kan focus mi, kan thusim dingmi a si lo ih Bible ah fiangfai in a rel fuk thawh lo ruangah kannih cun zo a ngan, zo a ngan lo ti kha kan rel thei lo a si. Kan zoh dingmi sawn cu himi Saam hi phun hnih in kan ṭhen thei ih, pakhatnak ah cu ziang a si ti cun Saam cangantu hi harsatnak a tuar zia, har takin harsatnak a tuar ti kha kan hmu ih, a ṭhen hnihnak ah cun harsatnak sungin tla Bawipa a rinsan zia ti pahnih in kan ṭhen thei a si. Si, kan point ah kan lut mai ding ih hmaisa bik point ka tar duhmi cu minung ih kan sinak diktak ti si ding. Minung ih sinak diktak ti si ding. A pakhatnak ah cu ziang a si ti si ahcun minung hin kan zaten zovek milian, mifarah, zirsang, zirniam zokhal kan si le harsatnak, beidonnak, natnak a tuar lomi leilung tlunah zohman kan um lo. Hi Saam cangantu a tuar ve tu minung, cucu minung ih kan sinak nih diktak a si. Ziangtluk milian, minthang, minta, mintami pawl na timi tla khi an nunnak ngaingai ah va lut awla, va kom hai la, an kiangah va um hman awla, beidongnak, harsatnak, thinbangnak an rak nei thu a si an zaten. Job a tumpi 12 a fate 1 ah nunau hrim milai hi harsatnak ih khat caan malte sung a hmang kan si a ti. Bible lo rin in simmi si. A caan caan cu kannih sung cu kan midang hnakin kan va harsa cuang ve. Kan fale pawl cu midang hnakin an va sual cuang ve ti ruahchannak tla kan nei ding. Kan fale pawl cu mi fale hnakin thil te an va addict cuang ve a ti ding. Addict center ah feh awla na fale pawl kha addict ciocio ah khan a rak cangkang deuh pawl kha a si sawn. Kan hnakin bia sia sia tuk. Na damlonak kha Sizung ah khin va vak san awla na hnak ih dam lo an tam zia kha na hmu ding. Curuangah mithi inn tivek, sizung tivek feh tam khi fimnak Bible a ti khi a dik ka ti tuk. A dik tuk rori. Mithi inn tivek, sizung tivek khi kan feh tam le khi fimnak tampi kan ngah a si. Curuangah minung hin kan zaten harsatnak, buainak a tong lo tu zohman kan um cu minung sinak dik tak si. A pahnihnak cu ziang a si ti si ahcun minung hin kan zaten saltannak te kan rak nei thluh cio, tlinlonak te kan rak nei thluh cio a si. Minung hi Pathian in sersiam ah hin Mirang cun emptiness an ti i kawlawngnak te hi kan rak nei. Amah Pathian lala lawng i a khah thei nungmi te si cumi cu. Cu lo hrimhrim ah leilung tlun thil kan zoh tikah saltannak hmun kan rak nei thluh cio a si. Hiti kan zoh i si tama, zu tama pawl lawng khi sia le zu ah sal an tang an rak ruat pang ning na nunnak taktak ah ruat aw. Tannak te na nei ding, zumtu na si maw, zumlotu na si maw? Saltannak timi hi kan nei thluh si. Addict, thil kan suai kan timi hi zu le si lawng a si lo. Zan i that lo tla suai thei si. Phone tla suai thei, game tla suai thei. Cuvekin saltannak hmun te kan nei thluh si. A bang aw lo mi cu ziangtin so kan saltannak hmun ihsi luat kan tum. Cumi kan lawngnak, kan taksa lawng, kan taksa i hmun ruak te kha ziangtin so sil kha kan tum timi te lawng kha kan khah tum dan, kan zuam dan kha a bang aw lo men mi te lawng si a si. A bang tu kan zaten zohman hmuhsuam awk um tla kan nei lo i si tama, zu tama ti vek tla hi ka hmuhsuam ngam lo i ziang ah ti si a si. Zing ka tho i zan ka it tiang i sualnak ka tuah tam dan hi, ka thuruatnak in maw sualnak ka ruat tam dan hi a tam tuk rori. Curuangah zohman hmuhsuam awk ding le zohman zomtai awk ding kan um lo. Kan zaten saltannak kan nei thluh si. Cucu minung kan sinak a si. A pathumnak ahcun ziang a si ti si ahcun minung kan si sungah hin duhhrilnak timi kan hmaiah a um ringring a si. Duhhrilnak timi hi kan hmaika ah hin a um ringring a si. Zing kan tho ihsin sual kan tuah ding maw, thil ṭha kan tuah ding ti hi duhhrilnak hi kan hmaika um ringring a si. David siangpahrang kha a nunnak kan zoh tikah khan a buai thawknak kha nuhau pawl ruangah a si. Nuhau pawl in Saul cun a thawng a sawm in a that, David cun a thawng a za in a that, an ti kha Saul siangpahrang a tuar lo rori si mai. Khami ni thawk a sin si. David siangpahrang kha a thik i thah a tum thawk. Samuel pakhatnak a tumpi 27 a fate pakhatnak ah cumi tikah khan himi ah hin David siangpahrang hin, Cathiang hin David siangpahrang cu a thinlung sungin hiticun Saul siangpahrang i that ngaingai ding a si. Curuangah ka feh ding, ka ralkap pawl thawn Filistin ah kan tlan ding, a ti. Cutin cun i hawl nawn lo ding, thah ding in tla hawl nawn lo ti. Hitawk ah David nun kan zoh tikah hin David siangpahrang nun ah hin duhhrilnak a nei si. Duhhrilnak a nei. Samuel rori khal in nang cu Saul ṭheh ih siangpahrang ṭuan ding a si, a ti. Jonathan khal in a ti. Cuti rori amah khal in a zumnak, asinain Pathian rinsan sual lo, amah duhhrilnak kha a rak thlun ih, amah thinlung kha a rak thlun ih, thuthluknak sual kha a rak tuah pang ih, Filistin a ral pawl ram ah a tlan a si. A ral pawl ram ih a tlan kha ziang so sualnak a rak thlak a sual, a rah suah kha a tam tuk a si. Kan si, cumi lam ah cu kan focus lo ih, nupi pawl tla a nei ih, ramdang mi tam zet a nunnak ah hmuh awk a nei, a ram hrangah tla hmuh. Kan nunnak ah hin duhhrilnak timi hi minung hin kan rak nei ringring a si. Sam siangpahrang cu harsatnak a phun, Sam cangantu cu harsatnak namen lo in a cim lai ah hin ziang so duh a hril ti a si. Pathian rinsan kha a hril a si. Cuvek thotho in minung hin kan zaten nitin kan nunnak ah hin duhhril ding hi kan nei ringring a si. Duhhril thei lo kan si. Hite kha zirhnak sual a si. Duhhril ding hi minung hi kan hmaika um ringring a si. Delhi na umnak san hi Pathian in lo umter a si. Asinain Delhi na um sungah hin ziangti vekin Pathian a thungrul ding, ziangti vekin duh na hril ding ti kha na duhhrilnak a si. Pathian in lo fialmi si lo, nangmah duhhrilnak a si. A si, minung lam cu kan ṭhen i Pathian sinak diktak kan zoh ding. Minung kha pathum in ka ṭhen i pathum ka ti. Harsatnak buainak kan zaten kan nei thluh. A pahnihnak ahcun saltannak kan zatepin kan nei thluh. Cun a pathumnak ahcun duhhrilnak in a khatmi kan si. Duhhrilnak timi kan hmaika hin minung hi a um ringring a si. Si Pathian sinak diktak kan zoh sal ding. Pathian sinak diktak. Pathian hin kan buainak, kan harsatnak si sawn loin, harsatnak sung ihsin ziangti vekin thutluknak kan nei timi ah ihsi a zoh sawn Pathian hin. Israel pawl kha Nelrawn ramcar Egypt ramah sal a tangtertu khal kha amah Pathian a si. Egypt ram ihsi a hruaisuaktu khal amah Pathian lala a si. A ol zawng ihsin naite zawngin Kanaan ram thleng lo ding i Nelrawn ram kum 40 rori a hruaitu khal kha amah a si. Asinain cumi sungah a hruainak sungah khan Nelrawn ram sungah khan ziangtivek thuthluknak an tuah timi kha anmah thuthluknak a si. Harsa cingin Pathian rinsan, an rinsan ding maw, asilole phunzai in an um ding, anmah thuthluknak a si kha. Kan zoh ding i Israel pawl kha nikhatte hman phunzai lo an um lo ti kha an hmu. Nikhatte hman phunzai lo an um lo ti. Kha kha an thuthluknak a si. An thuthluknak vek a si, Pathian in thu a rel. An harsatnak, an sinak ah kha si loin, an sinak, an harsatnak sung i thuthluknak an tuahmi parah kha si. Pathian in thu a ṭhen. Curuangah Israel pawl kha Egypt ram ihsin an suah kha minung ting 6 an si. Minung ting 6 rori an si i, Nelrawn ram kum 40 ah khan Pathian a that fai thluh si. Kum 40 sung i minung ting 6 thi timi hi a rapthlak tuk rori, a tam i tam dan cu a mak i mak lawlaw si. A lutmi pawl cu, Kanaan ram a lutmi pawl zo si kan ti, Joshua, Kaleb ti vek le Egypt ram ihsin an suak hnu in Nelrawn ram i fate an va neihmi pawl, an tu le an fa pawl lawng kha, kha pawl lawng kha Kanaan ram an lut a si. Ziang ruangah ti si ahcun an thuthluknak dik lo ruangah a si. Pathian rinsan sawn loin phunzai an hruaitu tiang in that an tumnak ruangah a si. Cucu si Pathian in kan umnak, kan sinak hi kanmah duhhrilnak a va si lo men ning. Pathian i siannak tal lo le siannak tal lo in zianghman thil hi a thleng lo. Asinain cumi sung i kan umdan hi a va thupi ve. Cumi sungah khan Pathian i siannak sung kan um, Pathian khuakhannak sung kan umnak sungah khan ziangtin so thuthluknak kan nei. Ziangtin, ziangtluk in so kan nunnak ah Jesuh Khrih hna a ṭuan timi kha si Pathian a rak zoh sawn. Kan harsatnak ruangah thluasuah kan dong a si lo i, kan harsatnak sung i thuthluknak dik kan rak tuahmi sawn si thluasuah kan rak dong sawnnak ṭheu a si. A si. A pahnihnak kan feh ding i, Pathian hin kanmah bulpak, personal, private te amah pan ding in duh a si. Himi Saam 42 hi kan zoh rero tikah hin bulpak Saam rori si, bulpak hrang rori a yang lomi si. Ram hrangah tla si lo i, a te le fa pawl hrangah tla si lo i, amah bulpak rori a tuarnak le amah bulpak rori i Pathian a halnak Saam a nganmi a si. Caan tampi tampi ah kan te le kan fa pawl hrangah thla kan camsak ṭheu i piangthar lo an si le piangthar tak dingah a thupi sawnmi cu anmah taktak rori in Pathian halnak an nei lo ahcun san a tlai lo. Anmah taktak rori in Pathian halnak an neih theinak ding si thla nan cam ding. Cucu Pathian duhmi si. Kanmah private rori le kanmah personal rori in, bulpak rori in Pathian kan va hawl i, kan va pan i, kan va hawl kha Pathian in a rak duhmi si. Sam cangantu, Sam 42 cangantu hi kan zoh ding i a nunnak ah hin a harsatnak, a buainak kha amah te rori in a tuar i, amah te rori in Pathian hnenah a thlen i, midang rinsan loin amah Pathian lala a rinsanmi a si. Korah fale pawl an va si khalah Babylon pawl i sal an kaih lai caan kha a si ding i, har tak i har bik caan lai kha a si ding. David siangpahrang nganmi a va si khalah Absalom maw, Saul siangpahrang i thah ding i a hawl rero lai caan ah kha a si. Amah bulpak rori in Pathian kha a hawl a si. Cumi cu Pathian in duhmi a si. Pathian in kanmah bulpak rori, personal rori in kan hal i, kan hawl i, a hnen i thla kan cam kha a duh a si. A pathumnak ah cun ziang a si ti si ahcun, kan tihalnak le kan ṭulmi le kan sammi in tiriamtu le in pek theitu ngaingai cu amah Pathian lawng hi a rak si. Thil dang ziang a um lo. Leilung tummi pawl cun a phunphun in an halnak, an ṭulmi hnawh kha an tum i an hal si si. Zumtu kan si a maw, zumlotu an kan si a maw, thusutnak an nei tam bikmi cu Pathian hi duhdawttu Pathian, duhdawttu Pathian a si i, ziangkim theitu a si i, ziangah so sual te hi leilung tlun ah a lutter? Evi le Adam te kha ziangah so sersiam? Theirah te kha ziangah maw an ei ding, hihi an ei tengteng ding si ko ti thei cingin ziangah maw a semsuah? Vancungmi pawl te ziangah maw a semsuah? Ruahnak ṭha lo an nei ding i, Lucifer ruahnak ṭha lo a nei ding i, sual leilung tlun ah a thlen ding ti thei cingin, ziangkim thei cing sin ziangah maw a sian, a canter thotho ti kha zumtu le zumlotu pawl i thusutnak tam bikmi a si. Cumi cu ziangtin so kan, cumi kan theih theinak dingah cu ziang a si ti si ahcun, minung hin ziangtinkim hi Pathian i in try ve ter, in tuahter san ve a si. In tuahter san ve i, cumi cu kan tlin nawn lo ti kan theih lai fang ah kha si Jesuh Khrih in pek. Kan theih fiang dan dingah cun Pathian i minung hi ziangtin si in pawl, ziangtin si hlanlai san in rak pawl minung hi, minung le Pathian karlak ziangtin si an rak enkawl awk dan, an rak pawl awk dan, an rak uk awk dan timi hi zoh lo theih lo a si. Mirang cun seven dispensation an ti. A pakhatnak ah cun Pathian hin minung pawl hi innocent a ti. Ruahnak tlak ṭha verver, zianghman sualnak nei lo. Sual tak pakhat hman tuah lo te khan a rak enkawl hai si. Adam le Evi kha zianghman sualnak an nei lo. Rei a daih maw? Daih lamlam hlah. Rei a daih lo. An tlusia thotho. A pahnihnak ah cu conscience ti ruahnak, thil ṭha thei theinak kha a rak suak sal. A pakhatnak ah Genesis tumpi 1 si 3 tiang karlak kha si. A pahnihnak cun ruahnak, sia le ṭha theih theinak ihsin kha a rak enkawl lala hai. Cu cu Genesis tumpi 3 ihsin 9 karlak kha si. Sia le ṭha theih theinak an nei. Asinain an sia le ṭha theih theinak an tluk thotho a si. An tluk thotho. A pathumnak ah cun human government an ti. Miphun pawl cozah pawl an din ciamco. Genesis a tumpi 9 ihsin 11 karlak kha si. Cu pawl kha cu an tluk thotho, Babel lungdawl lamah an kong ciamco, an dinsuan um ciamco i Pathian thinhengnak an tluk thotho. Cun Pathian in Promise, thutiamnak in a rak enkawl hai. Cumi cu thutiamnak kha cu Genesis pumpi, Genesis 12nak ihsin Exodus tiang, Suahlannak tiang kha a si. Cumi ṭheh ihsin dan in a rak uk hai lai. Dan kha cu Suahlannak ihsin Jesuh Khrih a thawhsalnak tiang kha dan in a rak uk. Ziang ti vekin zong a rak uk kha le an tluk rero thotho. Pathian a thei tuk. Cumi hiti ka ti rero hai ding i, an tlu rero thotho ding i, zianghman theihmi, tuah ṭuan theihmi kan nei lo ti an ti zawn ah si Jesuh Khrih ka pek hai ning an hrang ah ti. Hallelujah. Curuangah si Pathian in ziangkim a siannak san cu kanmah ṭhatnak ding a si. Cu lo ahcun kan hngal dan nan mak cun kanmah ti ṭha kan rak ruat nan a si. An rak kan pi le pu sin sin an rak ṭha in a sa tinak si mai. An tluk, an tluk, an tluk, an tluk. Cumi ṭheh ihsin cu a neta bik dispensation cu a ra lai dingmi kum 1000 uknak i Pathian nih in uknak ning kha a si. Cumi ruangah a si. Pathian in a thei lo a si lo. A thei tuk nain, a thei tuk cingin hitin ka titer hai ding i, an tlu rero thotho ding, an bei a dong sek sek lai fangah Jesuh Khrih an hrangah ka pe hai ding. Cu lawngah ka duhdawtnak, a sang bikmi ka duhdawtnak hi an thei ding a si ti. Cumi cu si Pathian tumtahmi cu. Cu ruangah kan tihalnak, kan saltannak in luatter theitu ngaingai cu amah Jesuh Khrih lawng a si. Thil dang pakhat hman, thil dang thawn kan hmanhawh kha tum a si kha le a ngah lo lo. Kan ti a hal, kan i hal sal thotho ding. John sungah Jesuh Khrih in zokhal hi ti in tu cu an ti a hal sal ding a ti. Sikhalsehla ka pek dingmi tidai in tu cu an ti a hal lo lo ding a ti kha. Khami cu si a si, tu sal a si. Curuangah tuni caan ah hin thuknak in, tithuk in tithuk dang a ko a ti. Kan tlaknak hi a rak thuk tuk. Zohman i rundam theimi kan si lo, minung hi. A thuk tukmi, a duhdawtnak a thuk bikmi Pathian Jesuh Khrih in peknak lawng si. In rak rundam theitu a um. Minung kan sinak pakhatnak ahcun minung in kan zaten harsatnak, tuarnak, beidonnak kan nei thluh. Pahnihnak ahcun kan zaten saltannak kan nei. A pathumnak ahcun duhhrilnak kan nei ringring a si. Pathian sinak kan buainak si suan lo, kan buainak sungah ziang thuthuknak kan nei timi sung kha Pathian in a rak zoh suan a si. Kanmah bulpak rori in amah kan hawl kan ton kha a duh. A netnak Pathian lo bak cu zohman in kanmah kan tihalnak maw, kan saltannak maw in luatter theitu an um lo a si. A thu kan simmi Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Kan caah Pathian in a thar in peksak ding.